Ja som presádko Šukažica. Toto je Tomáško. A toto je Semasíka. A toto je Lenina. Presádko Šukažica. Radioaktívny. Ideme si hrať, Tomášku. No jasne, vy hlupáci, hlupí, nevychovaní. No, Tebe prasta! Ja! A už to nevracejte! Ona má ráda, plačuje, radioaktívny. Aktivity! Rádio. A? Musíš si oplec staré krúlíky. Ne, nemusím. Opuj si ich, inak dostaneš večeru z veľké hnile. Dobre. Idem skákať. Rádio. A teraz je rada na mňa, ty prasce. To není fér, ty môžeš skákať bez holínek, blbých. Pojďte, ty prasce. No, Senka, Dajme skákať, ty ľuba. A ja idem s tebou. Môžem sa aj pridať? Nemôžeš. To je nič, aktivita. To je moje. Choď sem, ty prasce. Choď sem. Rádio. Choď sem, ty prasce, jeno. Aktivitné. Rádio. Dobre, ja mám väčšiu kaluž. Ale ja nemám nič. Môžem ísť do nej. Strč sa do prda. Idem do nej. Čo sa tam deje? To je kaluž radioaktívna. Ja idem do nej, ty prvná. Počkaj, Tome. Ja idem, Tomášku. Nech ma. Šukanica, stalánica. Ale Tomáš, ty si ale uplatkánek. Choďte, ty prasce. Teraz A oni im nedošlo, že je to radioaktívna voda a furt v to skákajú.